Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Каҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иахьатәи аицлабрақәа ахҳәаа рзыҟаиҵоит Адгәыр Гәынба. Акультуратә платформа «Агәымаа» аҿы имҩаԥган аҵарадырратә лекциа «Аԥсны жәлар рашәа ҳаамҭазтәи адунеиаҿ» захьӡыз. Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду аӡы иҵнаӡәӡәааз ахықә аиҭашьақәыргылара иалагеит. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит БРИКС ахәмаррақәа рҟны ҳаԥсуа спортсменцәа иахьа иаадырԥшыз аихьӡарақәа рыла. Данил Харчлаа зхы иақәиҭу аиқәԥараҿы 65 кьыла зкапануа рыбжьара аџьаз медал дыԥсахеит. Иара Китаинтәи аспортсмен дииаиааит 11:0 ҳәа. Убасгьы ари аиндаҭлараҿы ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Мураҭ Кәакәасқьыр. Иахьатәи аицлабрақәа ахҳәаа рзыҟаиҵоит Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа, Адгәыр, бзиала уаабеит. Хәлыбзиа, Наала. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, аспорт иазҿлымҳау зегьы. Ииашаҵәҟьаны ажәабжь бзиақәоуп, Наала ишылҳәаз еиԥш, ҳара ҳзыҳәан акраҵанакуеит аџьаз медалқәа, еидкыланы иуҳәозар, абри БРИКС ахьынӡацо аԥсуаа иранашьоуп хџьаз медалк. Иахьатәи аицлабра ҳазыхынҳәуазар, Данил Харчлаа даараӡа ибзианы дықәгылеит, маҷкоуп изымхо афинал ахь анеира азыҳәан, иахьа егьа ус иҟазаргьы, алҵшәа бзиа аадырԥшит аԥсуа еиқәԥаҩцәа. Данил Харчлаа 65 кьыла иҟаз зкапануа рыбжьара акитаитәи аспортсмен иҟны аԥыжәара игоит, убри алагьы иара ианашьоуп аџьаз медал. Аԥсны иара иҽазыҟаиҵон данқәыԥшыз инаркны, Размик Алабиан зыҟаҵаҩыс димоуп. Иахьазы иара Калининградтәи аолимпиатә резерв иаҵанакуа ашкол аҟны иҽазыҟаиҵоит. Даараӡа узықәгәыӷша спортсменуп, макьана дқәыԥшуп, иазгәаҭатәуп даҽа ҷыдарак. Иван Иарыгин ҳаурыстәыла имҩаԥырго атурнир, зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи атурнир, уи аҩбатәи Европа ачемпионат ҳәа ирыԥхьаӡоит, убасҟак аҩаӡара ҳаракуп. Ҳара ҳаспортсменцәа рахьынтә аиқәԥаҩцәа убраҟа хҩык аԥыжәара аԥхьахә ргахьеит, уи ҳара ҳАԥсны ахьӡ ҭызгахьоу Денис Царгәыши, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟазацәа Русҭам Амԥари, убасгьы Харчлаа Данилгьы убраҟагьы аԥхьахә агара илшахьеит. Уи иҳанаҳәо зыҩаӡара ҳараку спортсменуп ҳәа. Марат Кәакәасқьериа Гәдоуҭатәи аспортшкол ааӡамҭа иоуп, иара аклуб ЦСКА аҟны иҽазыҟаиҵоит, иара раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс димоуп Дауҭ Лазба. Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихарҵахьеит иара, иқәра рацәак ишырацәамгьы, макьана изызҳаша ҷкәыноуп, еиқәԥаҩуп. Абарҭ арԥарацәа ирылшеит иахьа ҳАԥсны ахьӡ аҭыгара, избанзар ари зыҩаӡара ҳараку жәларбжьаратәи еицлаброуп аҟынтәи, иарбан иааиразаалакгьы, иарбан медалзаалакгьы ҳара аԥсуа жәлар ҳзыҳәан акраҵанакуеит. Убасгьы иазгәаҭатәуп уажәы ишәыдаагалоу анҵамҭаҟны алҵшәақәа иара ишааирԥшыз, иара иҭыхымҭақәа лассы-лассы ҳаԥсуа телехәаԥшрала ишәҳарбоит, ҳара ҳколлега, ҳоператор Нарсоу Ҵлокиа уаҟа аус иуеит, деиҵамхаӡакәа, хара имгакәа абас акы аныҟалалакгьы ҳаԥсуа телехәаԥшра иазааишьҭуеит, изныкымкәа-ҩынтәымкәа ажәлар рҟынӡа раԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра иадырбаратәы аҭагылазаашьа ҟазҵо ҳоператор Нарсоу Ҵлокиа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Убри инаԥшьны уажәы ҳахәаԥшып иара иааишьҭыз анҵамҭа, Асида Саӷреиԥҳа иалылхыз анҵамҭа. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны зхы иақәиҭу ақәԥаразы аџьаз медалқәа ҩба ирыԥсахоит ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы 65 кьыла зкапануаз рыбжьара еиндаҭлоз Данил Харчлаа дииааиуеит Китай ахаҭарнак 11:0 ҳәа. Ҩаԥхьа Данил Узбекистантәи ақәԥаҩ даҵырхын афинал бжаҟны адунеи ачемпион, Европа ҩынтә иаиааихьоу, Урыстәыла ахьӡала иқәгылоз Абасгаџьи Магомедов иҟны даҵахеит. 70 кьыла зкапан ыҟаз рыбжьара иқәгылоз Марат Кәакәасқьыр дзеиндаҭлараны дыҟаз Таџьикистантәи ақәԥаҩ Ио Зааха иахҟьаны аиндаҭлараҟны дзықәымгылеит. Убри инаҷыданы Марат Кәакәасқьыр аџьаз медал даԥсахоит. Арҭ амшқәа рзы БРИКС ахәмаррақәа рыҟны аԥсуа спортсменцәа иқәгылеит амҵәышәымпыл зхы иақәиҭу ақәԥара, иара убасгьы ихацыркуп ашахмат асразы аицлабрақәа. Зхы иақәиҭу ақәԥараҟны ҳкоманда ӡырыргон еиуеиԥшым акапантә категориаҟны иқәгылоз Русҭам Лагинӡеи Даниел Харчлааи. Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Леон Ӡқәуа, Саид Џьынџьиа, Алиас Багаҭелиа. Азыҟаҵаҩцәа Ҭемыр Џьапуа, Игорь Бираиа, Дауҭ Лазба. Иара убасгьы Шьамтәыла еизго акоманда ахьӡала дықәгылеит аԥсуа спортсмен Инал Берзениа. Не стоит нам отчаиваться, если даже наши спортсмены проигрывают, потому что они встречаются с первыми номерами. Всё-таки это колоссальный опыт будет для них, и я думаю, они, смотря на свои проигрыши, будут понимать, что они проиграли первому номеру, поэтому, я думаю, отчаиваться не стоит. Достойны наши спортсмены участвовать в таких играх. Очень много ребят поддержали нас, приехали в Казань и поддерживают. Они с одного спортивного объекта едут на другой спортивный объект, везде с флагами, шарфами. Очень много ребят из Москвы приехало поддержать наших соотечественников, живущих в Москве. Амҵәышәымпыласразы адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Сандро Ҳаразиа, Николаи Кузнецов, Ҭенгиз Аҩӡба. Урҭ напхгаҩыс дрыман Константин Мазов. Актәи аицлабраҟны ҳахәмарҩцәа 25-18 ҳәа аԥыжәара ааныркылоит Колумбиа акомандаҟны. Анаҩс Белоруссиатәи акомандеи дареи реицыхәмарра рықәымҿиеит ҳамҵәышәымпыласҩцәа. Ахыркәшаратә еицлабраҿы ҳкоманда Ермантәылатәи ҳахәмарҩцәа рҟны иаҵахеит. Собрались, показали характер, показали хорошую игру. Соперники были чуть послабее, но тоже показали хорошую интерактивную игру, и мы одержали победу. Это для нас впервые, это для нас огромный опыт, и мы потихоньку учимся и показываем, набираем опыта и играем. Рашәарамза 18 рзы ашахмат асразы аицлабраҟны иқәгылеит еизго амилаҭтә команда аилазаара иаланы фҩык аспортсменцәа: Оҭар Хәырхәмал, Ася Аҩрҭаа, Деиа Амҷба, Руслан Ӡаԥшьба. Акоманда азыҟаҵаҩ Альберт Карапетиан. Соревнования будут проходить 4 дня. И 4 дня, каждый день это отдельный турнир. Вот завтра будем играть блиц, 3 минуты плюс 2 секунды. Также отдельный зачет мужчины, отдельный зачет женщины. Также швейцарская система. И оставшиеся 2 дня это командные соревнования. Участники соревнований очень сильные. Если посмотреть стартовый лист, международные гроссмейстеры, а также международные мастера. Вот. Мы надеемся на достойное участие. Все готовы к бою. БРИКС ахәмаррақәа ирылахәуп 62-ҩык аԥсуа спортсменцәа. Урҭ рҟазара аадырԥшуеит 13 спорт хкы рыҟны: асамбо, адзиудо, атлетика лас, апкьаҭымпыл, зхы иақәиҭу ақәԥара, абокс, ашахматқәа, акарате, ушу, иара убасгьы ҳара ҳзы иҿыцу аспорт хкқәа: фиџьитал ашьапылампыли амҵәышәымпыли. Арҭ аспорт хкқәа реиҳарак рыҟны иқәгылахьеит, даҽа ԥшьымш ирылагӡаны ҳаспортсменцәа рҟазара аадырԥшлоит. Иааидкыланы аицлабраҟны 387 медал рызшахоит аспортсменцәа. Аицлабрақәа ирылахәуп 5000-ҩык аспортсменцәа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ҳгоит, аиааира. Абас иҟоуп Казанынтәи аԥсуа команда ргәалаҟазаара. Ҳара ҳақәгәыӷуеит амедалқәа иҵегь рхыԥхьаӡара иацлап ҳәа. Макьана ҳаицлабра цоит июнь 23-нӡа. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит ҳаспортсменцәа. Абарҭ аминуҭқәа рзыҳәан абарҭ ажәабжьқәа роуп, Нала. Иҭабуп даараӡа, Адгәыр, ахҳәаа азыҳәан. Ҳаԥсуа спортсменцәа ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Уажәы ҳаиасуеит егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Ирина Ануа, аҳақьым-аԥсихиатр, ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада, Белла Смыр, аҳақьым-акардиолог, Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭа адкыларҭа ҟәша аиҳабы, Александра Ҷанба, аҳақьым-аԥсихиатр, ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа ахәышәтәразы аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ, Лариса Ҷкадуа, Аҟәатәи актәи ақалақьтә поликлиника аҳақьым-атерапевт. Аԥсны зҽаԥсазтәыз амедицина аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа аҳәса рыҟәша аԥсихолог Манана Какәба. Аԥсны Ахада Иусбарҭа ацхыраарала Аҟәа имҩаԥысуа акультуратә марафон аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩаԥхьа акультуратә платформа Гәыма аҿы имҩаԥган аҵарадырратә лекциа «Аԥсны жәлар рашәа ҳаамҭазтәи адунеи аҿы» захьӡыз. Аҿар рҿаԥхьа дықәгылон амузыкант, адирижиор, акомпозитор, Аԥсны жәлар рартист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы Нодар Чанба. Алекциақәа дырҭааит атәыла ахада иусбарҭа напхгаҩы Абисталом Кәарҷиа. Ажәабжь иацылҵоит Наала Чхинџьариаԥҳа. Ибзиоу ашәа ухәрагьы арӷьоит. Аԥсуа жәлар рашәақәа изеиԥшроузеи дара? Знык иадамхаргьы, изаҳахьоу иоуп еилызкаауа аԥсуа шәақәа ирхо аԥсыӡ зеиԥшроу. Ҳара ҳажәлар рашәақәа даҽа бызшәак ахь еиҭаугар, уиаҟара аԥсуаа рдоуҳа умнырыр алшоит. Аԥсшәаҿы ауп иахьааԥшуа ҳара ҳазусҭцәоу. Аԥсны иаҵагылоу абиԥара иахьа жәлар рашәақәа закәу инагӡаны еилыркаарц азы ауп изымҩаԥысуа иаарту алекциа. Иара мҩаԥигон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы Нодар Ҷанба. Аԥсуа жәлар рмузыка, ашәақәеи аинструментқәеи абарҭ зегьы ҳрылацәажәоит, ахәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәоит, иазыӡырҩратә ҟаҳҵап, нас ҭоурыхқәак интерес иркып ҳәа сгәы иаанагоит, убарҭгьы рзеиҭасҳәар сҭахуп, аԥсуа ашәа закәу, изхылҿиаауа, доуҳас иаҵоу аҩнуҵҟатәи аиҿагылашьагьы, абарҭ зегьы. Иҟаҳҵоз зегьы ахәыҷқәа ираҳамҭар иахьа, аԥсуа жәларгьы, рашәагьы, ҳкультурагьы зегьы, нас амузыка ари акультура хәҭак ауп иҟоу, убри азын ҳкультура еиқәҳархар ҳҭахызар, ҳашәақәагьы еиқәҳархароуп, ҳбызшәа еиқәҳархароуп. Абри зегьы ҳазхәыцроуп, убри азын дара сгәы иаахәоит абас иахьеиҿыркаауа ахәыҷқәа рзы. Аԥсны Ахада Иусбарҭа ацхыраарала акультуратә платформа Гәыма аҟны лаҵарамза инаркны ԥшьымз ирылагӡаны ашкол хәыҷқәеи аҵараиурҭақәеи рааӡамҭацәа рзы имҩаԥыслоит акультуратә ҵарадырратә проект. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит амастер-классқәа. Амузыкантцәа, асахьаҭыхыҩцәа, аетнографцәа, аҵарауаа, аҟазацәа уҳәа дара еизыргахьоу рԥышәа рымардылоит аҿар. Аԥсуа жәлар ринструментқәа рҭоурых азхьаԥшрала акәын ишхацыркыз актәи алекциа. Иара мҩаԥигон Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Денис Арухаа. Аҩбатәи алекциа актәи атема иашьашәалан. Уи амҩаԥгаразы ааԥхьара ирҭеит Нодар Ҷанба. Сара исыхьӡуп Царгәыш Алина. Сара исалҳәеит сырҵаҩы Саид Роман-иԥҳа. Сара абрахь сааит, сара интерес сымоуп убри. Сара ашәа сҳәоит, апианиноаҿ сыхәмаруеит. Сара бзиа избоит ахәмаррагьы, ашәаҳәарагьы. Сара сныҟәоит Ахымахь, сара сырҵаҩы Шьерзан Џьамал лоуп. Сара 5 шықәса анысхыҵуаз ашәаҳәара салагеит. Сара сыҩны сан ашәа лҳәоит, саб ашәа иҳәоит. Саргьы саларҵеит ашәаҳәарахь. Сара 3 шықәса ашәаҳәара салоуп. Аԥсуа жәлар рашәақәа ирызку алекциа азыӡырҩразы иааз ирзеиҭаҳәан аԥсуаа рмузыкатә фольклор мацараҿы шакәу абырзен ҟазшьа зныԥшуа ашәақәа 12 ахьыҟоу. Уи ҳажәлар рзы мал дууп, аха ишахәҭоу ахәшьара амам. Убасгьы иҳәан зегь реиҳа аԥсуа шәақәа зызку аԥсуаа рфырхаҵаратә ҟазшьа шакәу. Иахьа еиҭеиҳәоз зегьы уи нас ҳара иаҳдыруа ыҟоуп, егьиуп, аха аҿар ирылааӡатәуп абас еиԥш иҟоу. Убриаҟара интерес аҵаҵаны, бӷьыцк дамыԥхьакәа, шәҟәык дамыԥхьаӡакәаны, абри жәабжьк, лакәк иҳәошәа, убриаҟара ахәыҷқәа ирызнеигеит. Насгьы ҳара ҳажәлар рашәақәа акакала абас инҭырҳәцааны аӡәгьы еиҭеимҳәаӡацт аҿар днарылагаланы, ашколқәа рҟны иҟаӡам уи аҩыза, егьи аҵараиурҭақәа рҟынгьы абас еиԥш иҟоу амҩаԥгатәқәа есымша иаҭахуп. Нодар Виктор-иԥа Ҷанба иеиԥш иҟоу изыӡырҩра уи амиллион иаԥсоуп. Ақьабзтә, ашәарыцаратә, ахәратә, адгьыл ақәаарыхратә, алаф ашәақәа уҳәа аԥсуаа инарыгӡало жәлар рашәақәа зегьы рхатә ҭоурых рымоуп, баша шәақәаӡам. Иҟалаҵәҟьахьоу ахҭысқәа ирхылҵыз шәақәоуп. Урҭ рҭыԥҵәахақәа алекциа иазыӡырҩуаз ираҳартә еиԥш алшарагьы рыман. Афырхацәа ирыхҳәаау ашәақәеи ахәрашәеи мацара Аԥсны жәлар рҟазара ахыцәқәа рҟны игылоуп. Абарҭ адыррақәа зырҵабыргуа адирижиор, акомпозитор Нодар Аҷанба иазгәеиҭеит, ҳаамҭазы ашколтә ҵарадырраҟны ишыбзиахоз жәлар рашәақәа ахәыҷқәа рылааӡара. Иҳәеит агәра игарц шиҭаху аҿар аԥсуа жәлар рашәақәа ишырзыӡырҩло, анаҩсгьы ишырҳәало. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аестрада-фольклортә ансамбль Мырзаҟан аԥсуа шәақәа нанагӡеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшцәгьақәа раан Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду ахықә 300 метр инарзынаԥшуа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа нап дыркуп. Ари аҭыԥ аҟны амшцәгьақәа раан аӡхыҵра лассы-лассы амҩаду ахықә арыбгоит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы изныкымкәа имҩаԥыргахьеит. Аҵыхәтәаны амҩа анеиҭашьақәдыргылоз иҭадырҭәеит абетонтә ҭӡы, аха аӡхыҵра ҩаԥхьа зегь арыбгеит. Амҩа ҟазҵо ирҳәоит апроблема аӡбара зыҭоумышь аӡиас 2 километрак инарзынаԥшуа аӡышьҭра шрыцқьатәу. Иахьа ашьыжь ҳалагеит, амҩа аанкылоуп аамҭала, абарҭ аҩымшк усқәа ҳакәшап. Изыхҟьои абра лассы-лассы иҟалоит, абри зныкымкәагь ҳаргьы ҳаамҭаххьеит, абри зыхҟьои, ари иҭашәыԥсогьы ари аамҭалатәи усуп ҳәа. Ари ҳазҿу аамҭалатәи усуп, иара ахаҭа ицо ус, аха абри машәыр ҟамларц ауп уажә изҭаҳаԥсо, мамзар ари еиҭа аӡхыҵра ҟалар инызкыло ҳәа агьамаӡам, изыхҟьо абри ауп, ҭоумышь аӡы 2000 метра инеиҳаны аӡы шьҭа рыцқьатәуп. Еилалан иоуп, агәамсам еизнагеит, аӡы нхыҵлак ацарҭа амаӡам, арахь ижәылоит амҩахь. Уажәазы амҩаду ахықә аҿы амашәыр ҟамларц азы абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарақәоит. Ҭемур Хораиа иазгәеиҭеит, русбарҭаҿы атехника ҷыдазы аиҵахарақәа маҷымкәа ишыҟоугьы, рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵақәа рынагӡара шрылшо. Атехника аус злаҳауа 15 шықәса зхыҵуа автогрейдер ҳамоуп. Егьи зегьы-зегьы аҷкәынцәа ҳрыԥхьоит, аԥара раҳҭоит, аус руеит. Аҳәынҭқарра иатәу ҳәа убриак заҵәык ауп иҟоу, егьи зегьы-зегьы иадҳаԥхьалоит аҷкәынцәа. Амҩа ааҳартит, ажәытәан ицоз, усынтәи амашьынақәа ныҟәоит. Амшқәа бзианы ицар, аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп хымш рыҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа еиҿкаарала акурорттә сезон аԥылараз ҳреспубликаҿы аԥсшьаҩцәа рацәаҩны изҭаауа аҭыԥқәа рҟны имҩаԥгоу аусурақәа маҷӡам. Уажәгьы урҭ ирыцҵоуп. Шәахәаԥш Гәдоуҭа ҳкорреспондентцәа иҭырхыз анҵамҭа. Аԥсны аԥсабара зырԥшӡо аҵиаақәа иреиуоуп апальма ҵла, уи шамахамзар ареспубликаҿы иазҳауеит, адгьылгьы иаднакылоит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭо иалагеит ахәаҷақәа. Убри азы есышықәса рыхәышәтәра еиҿыркаауеит. Атехника ҷыда ахархәарала арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь зырԥшӡо арҭ апальма ҵлақәа хәышәтәын. Аусурақәа ахылаԥшра риҭон араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарацхиа. Араион аҿы 90 инареиҳаны апальмақәа ҳамоуп. Ҳақалақь Гәдоуҭа иаҵанакуа апальмақәа рыхәшәтәра ҳаҿуп. Ахәыҷы-амыҷы ҳазкылсыз азыҳәан ҵыԥх иаҳхәшәит, сынтәагьы иаҳхәшәтәуа. Ачымазара макьана имааиӡацт азыҳәан шықәсык знык ачымазара ҳзааир ҩынтә иахәшәтәхоит. Иазгәаҭатәуп сынтәа акурорттә сезон еиҿкаарала аԥыларазы Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥго аусурақәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Урҭ рӷьырак нанагӡон ақалақь анхарҭа-коммуналтә усбарҭа. Амшын аҟәараҿы абыржәы аусура ҳаҿуп, абри абульдозер ҳәа изышьҭоу тракторала аҟәара ариашара ҳаҿуп. Алавочкақәа ҳаргылеит, аурнақәа ҳаргылеит, раздевалкақәа ҳаргылеит, душевойқәа ҳаргылеит. Абыржә сезон ҳҽазыҟаҳҵеит, иҳалшоз ала зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, арыцқьара, аилыргара зегьы. Абыржә аԥсшьацәа сынтәа даара ирацәаны ҳарзыԥшуп, аԥсшьара иаауа. Сара даара сгәы иаанагоит, ауаа ақалақь аҿы иаланхогьы иҳацхраап ҳәа. Иҵегьы ирԥшӡаны, иҵегьы еиӷьны иҟаҳҵаратәы, ҳҽазыҟаҳҵаратәы, ҳаҽҳмырԥхашьаратәы ауаа асасцәа рыдкыларазы. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гала араион аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыга злоу аҵиаақәа раарыхырҭа. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаара аусзуҩцәа Гал хәыҷы ақыҭан дааныркылеит 1982 шықәса рзы ииз Адамиа Леван Карло-иԥа. Иара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злоу аҵиаақәа раарыхра инапы алакуп ҳәа гәҩарас дрымоуп. Аӡәгьы итәым адгьыл ҵакыраҟны Гал хәыҷы ақыҭан иаанкылаз иҩны 200 метра инацәыхаран. Ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыраҟны заарыхра азин ыҟам аҵиаа ахьеиҭаиҳаз аарыхырҭа. Иааизакны иԥшаан 337 шьапы аҵиаа блахкыга. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз аҵиаақәа арҩашьыгатә алкалоид морфин ҳәа изышьҭоу шрылоу. Уи аблахкыга чази опии ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рылырхуеит. Убасгьы Адамиа иаарыхырҭаҿы иԥшаан Лада Краснодартәи аныцәа ашьапқәа. Урҭгьы арҩашьыга злоу ракәу-ракәыму аилкааразы иҭҵаан. Леван Адамиа иганахьала Гал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭан Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гал араион ӡбарҭа ӡбамҭала атәылауаҩ Адамиа дырбаандаҩуп. Алада Сахалинск иаатит Урыстәыла аҩадатәи мрагылара атеатрқәа ахәбатәи рфестиваль. Уи ашҟа ааԥхьара рымоуп Фазиль Искандер ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драма театр. Аԥснытәи актиорцәеи атеатр адиректор хада Ираклий Хынҭәба иалахәын афестиваль аартра иазкны еиҿкааз ахәылԥаз. Уи аҟны дықәгылеит Сахалинтәи аобласт агубернатор Валериа Лимаренко. Аҟәатәи аурыс драма атеатр актиорцәа Сахалинтәи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылоит Даур Занҭариеи Фазиль Искандери рҩымҭақәа ирылху аспектакльқәа рыла. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа нырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леира алшоит ахәылбыҽха, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 50% рҟынӡа. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 28, уахынла 21 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 28, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Афон Ҿыц ҽынла 28, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра араҟа 3-5 метр рҟынӡа. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Очамчыра ҽынла 27 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥшаласра араҟа 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 27 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Тҟәарчал ҽынла 26 градус ыҟоуп, уахынла 18 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 28 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-8 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 27 градус ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.